rompi dapat. Minikali yang konsing rompi down. Minikali yang konsing rompi dapat. Nepotism culture बंद करो. Nepotism culture बंद करो. कार्बी आंगलॉन्ग ऑटोनॉमस काउंसिल में nepotism culture बंद करो. Mudurjo Dikyal bukan go back. Mudurjo Dikyal bukan go back. Soil conservation down. Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Department down. Aprang si Bisonat Karbi live kelang arat do anafan kardom nang pajerik lo kardom. Non elitum ke dola ke Karbi Anglong along ri dipu arong sopi da Karbi Anglong Autonomous Council asai hem kilut athengno la dondri along sidolo lapen labangso dondri along kupi posinil tum donang kok maplatang te labangso dondri lake Karbi Anglong Autonomous Council asai hem kilut lapuson kalidar lo la swaraje labangso dondri teklok lotang te ilitum kupilo ining long ke bang plotang te lake dak illegal appointment mate aron re pen ladak vorenga warsai kipipon labangso kachesong labangso araje sili tumalong bangji la penilitum mathaji asila bangso choche junje pen kachesong comment tu arni am selang litum kachesong padojima jong selang litum la bangso putha Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat asai ta deng ponpe protangte kopi koson an se angdeng an selang litum kachesong asai deng ponjima la pen comment tu pen selang litum kachesong ma la bangso putha non chihu chiput nilitum padopon poladak nang litum aphan napaklang pon nililong do camera person Govind Tiso non nili kechengsi ladak Karbi lo Charlie song tiripia me ambe product thang sing timung do alang litum la bangso choche junje pen la bangso kache song asai ladak alang litum engtang kring pen la bangso kache song asai kopi posi pini arni amta chunche dan mamate deng nang kok mala so puthang nili klar dak pen kachini ponje fan bori ponpo kechengsi ake hai fan nili kardom pajirlo labangso just semet labangso illegal appointment aputhak pini arni amta thangna ta Karbi Anglong Autonomous Council pen mate yem khonsing rongpi ahin pen thangnat alam abe pinlang lasi kopi si popala so nang litum kache song aputhak Karbi Anglong Autonomous Council under kido hinia department along illegal appointment aputhak chini pen 9 days to litum kache song 9 days playing dead pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a competent authority tum thanga reply ave non la ilitum im khonsing rongpi alang li department long tame nilitum long part si het jong na media thengno expose lo konsi illegal ma halabangso expose de za phita alang li chitherak thekhelang alang li matha thekhelang alang li thang a solution ki paklang je phan nilitum phan tame na chingwai pen je nilitum demand kopilo nang tum kopi sa ki manglo panta alang li lam thi sing paklang klang te ki thek thinai ki up in nai im busi mathalu si alang li son labangso ar puolong kitu bom alang li je onei alang li thang pen thekhe thang matha thekhe resoi janga pharo so jora sonsi mandelo ate pini 9 days playing dead alang li lam thi sinang ningjen nilitum illegal ma nilitum ke media thengno tame pansi heta with all documents expose lablo la expose laba phita lang ni chitherak the akula expose laba phita Karbi Anglong Autonomous Council long ituma ki hai Dr. Tuliram long hang alang li phan thang action and igel itum mangkhumi me ben chitherak me tabe chijin sume me athe alang li ke chok che pu thek lor phit idun Karbi Anglong Autonomous Council CM alang li phan lang lor protangte mo ki wang jilang ni kapre department kapre im tala sonsi chok tempo ma lasi non pen alang li thon pa thirik re protangte mo ki wang jilang ni talang li tum la son me hin lasi choklem tap choklem pri po lasi pri 9 days ke chokolong Karbi Anglong Autonomous Council pen isi asiang tong chipidu nang jipalo labang ke diritum man ke chok chelo si nitu ning jipon lasi non pri 9 days ke peng lo pinap 10 days lo lasi alang li tum ma thalo labang so ka song malom subera porsi chesong thek choji busi matha kama thani pine nilitum kopi ma ka demand nilitum kopi ma authority bhan ke appeal halasok ke appeal ateng nilitum bhan nang pa fulfill pi thek the protangte 9 days kali nilitum arni ki ong tame labang so ka chesong deng ponang kokpo alang lihin pen klar da kalam chalang litum ka chesong puthak nang thang lo sitame non puthon ne likar ju tukang tung alam la poikhen lo আইলিতো মাদুতা চিনিক ল পরিবর্তন সরকার মাতে নন কাচারি বম ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার লাবাংশ সরকার লংকে আজাসেমেট ওয়ারিং লাবাংশ ওয়ারিং আবাসাই মাতে গভর্নমেন্ট জব আহিনা বাংকে আলাং লিতুম টাংকা সেকাই সিতা এনএ লাপেন আজাসেমেট আলাং লিতুম টাংকা পিপে পিন বানসি কিদু কেলাক আলাং লিতুম কেথেক
lapen kelang pen salang litum voringa warsai ki piji pusi apong alang litum kaning je do waipet pusi tame non Karbenglong Autonomous Council along mate Karbenglong along rilong la bangso Bharatiya Janata Party a sarkar chari bom sarkar ke dobam mahusi la puson illegal appointment do ko bangke ningduk pik mate therak me alam lasi laso puthak nang li kopi sipupo ahok lo nilitum tame ningduk lo la bangke nilitum same Karbilo Charlie Asong lapen pinangan hampang asong atum ladak Women's Association asong tumbendang lo pinangan nilitum dak cisong lo bang bom lo sitame nilitum thek bonlong lo je BJP sarkar isi ki pudu je poriborton hala bangso a poriborton lo nilitum ahok pet a poriborton nitum thek namlong le nilitum pinangan thek namlong lo non ke thek namlong sakuri ki pia phai non nilitum job appointment labang so dimong talitum theklong dak lo ke ladak approve talitum parni setam expose lo ladak advertisement ki pi bang ke kunane 4 post 5 post le pi pusame ki PG bang appointment ki PG bang ke kunane 8 post do kokji 6 post do kokji akile abc do kokti lasi ladak ke theklong dak lo ladak ka hok pariborton gali boge lasi labang so government ta ki mesen plotangte nilitum tame chirap dun jibon tame hengnodak plonte lage ni tuge support don thekte lapen non nilitum ning duko bangela lo je labang so ka song along em khonsing rong pi apha nilitum jongdak ji nilitum ke pudak lo alang like em ke doje ot mase velo athema alang jongsi labang so BJP party long hokpet poriborton long radom hansame hokpet poriborton paklang ji plotang alang li sakui same ki joben pimel loge sitame nona bang ke kupilo nona bang ke hala marks ke ong lenai tumhan innocent students of tumhan ke lang plot si hala kumane tangka ke pipen konane adona rap ke cipuri lok pen konane jirpo jirpia men pensi nepotism ke pathe jone si alang litum illegal appointment ta pinangkok la sidak pen bang ke ningduk memelo la pen thenglong dak lo je khonsing rong pi alang like inut chonghim ni lo alang lila dak council onang e do bang alang lige joy pen ka chonghu si ka jor pen si alang lila bang su legal appointment ame ki pi la sini tum Karbilo Charlie song pen ke ningduk parpik lo la pen alang li same chitherak thek pulotang te alang li chitherak thek pulotang te alang li illegal appointment ki pian alang li cancel up nang po la pen alang li tum nilitum akadiman chun chetik nilitum tamila dak pen nitum damde choro parpik la ahok lo ilitum non heta ni lita pulo la pen alang li ke hai hin pen nam pachini lo Bharatiya Janata Party a sarkar la dak kewang mate la bangso poriborton a sarkar atum kipuke apong cipulo alang litum tangka NA pin pensi ajat a job sitame piponji la puson sidolasi wai phet pu sitame Karbenglong Autonomous Council sai he mathingno dondri along dak choche junje pini an ni ser cap an lo dak kache song nang asela so kache song aputhak dak Karbilo Charlie song la puson chot kali dak Karbi Women Justice Forum hin pentala dak kacherap dundol asi alang litum la bangso kache song along ko amsi RD pidunji mala pen la bangso kache song papling pletik alang litum kupi ko son si kacisik ma labang kache song dia puthak alang lipen nili kachini ponji pan bori ponpo aprang si kardom pa jirlo nanglihin pen kopi si pupola so puthak pinian ni sirkep ke pleng illegal appointment ki pi council atum ke chokche pu kache song pen RTI activities ake hai pon muteron alang li pen jasi uwe kimi e prang ke bang jilang stame kimi senji ang thek phansi alang li la so sai deng pon lo la silabang so sai ke deng pon along ke Karbenglong arat stame kache tu duna ke nang sot la pen ke chokche pu adim theklong lor se ke jong pon se kache song pon pinak la silabang so kache song mate ke chokche abang phu phan stame em khonsing rongpi phan stame nilitum so lo song hin pen sami pu ponji athe ke chokche jong dak la pen ke chokche thek dak aphike alang li pen ni sirkep ke pleng tangan yan ke alang li pinian ke wang peladak isi alang li pen clarified alam nang chi pinanya porlo sami pinian ni anta wang velang la sila ke isi public phanta harassment lo la pen ladak student organization pen chenglo la ka du ka ve ku ve ke mitum hanta isi harassment lo posini litum hin pen jong dak la sini litum tami ningduk cepak lang bansi pinian ni alang litum long la bang so sai long litum cetu cerap don lo la si pinini sirkep ke pleng mu pinap ani ang bong yang si alang li rongpi ake hai mate em khonsing rongpi alang li jat a clarification stame pipon pe pulote ke bang jilang ani mate ni cap ni crazy ke pleng ani bang ke soluk sodak pen an sini tum solo song stame che song ndi pusi nilitum alang litum hoi pen lam the nang litum mang no paklang pon lo choro parpik lo ahok lo dak lake neli kipuji pobangke Karbenglong Autonomous Council along em khonsing rong PC labangso ake chokche asai labangso illegal appointment kipilo ahok
te bon sita dak Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang sita me people sipini ani anta alang lipan thangnat action mate thangnat labang so putak saike deng pon awedat lake ilitum arjume me lolapen abang Putin Karbiara ratum pusita me ba Karbenglong ara ratum pusita me arjunang kokji kopia posialang lipini ani anta action and edalo lasi kepat jutsineli ladak aja semer ladak RTI activist do lasi alang litum pen neli kepat jutsi ethelam neli ka jupon kangtung do ala bangso choche junje kache songalong nang litum ladak jongsi la bangso soluk soda kache song mate ladak jongsi ok pran kaing no pen komane kupine akisung la poson dokok plotangte nang litum la so patha kupisi pupo Nilitum pinipen kache song 9 days plengtang lo mate nisir kep plengtang lo sita me CM ke hai penda sorponji balam paklang bon peda la pon chotali CM ke hai Dr. Tuliram Ronghang sita me alang lihin pen kang sai ponji balam paklang pon la bang so thai nilitum na ning duk pik lo asi non nilitum kamat hadam mi mege je CM ke hai sita me la bang so ka chopang lim lo alang li ta chedon dun ma puse matha do nokak lo la pen alang li jong je chedon dun de bre prabjin pen la bang so bu thak ran tar lip si sorik nang ji jong se ke bang ji lang arni alang li hin bena du dun joy thangna sor pon pe hala nilitum rata tum han sita me wi kimi dum na justice pe pon pe putot chang pe rata tum me matha na ponang kok poje CM Dr. Tuliram Ronghang sita me la bang so ka chopang lim no alang li ta ka chedon dun lo usi ladak nilitum mo ke bang ji lang arni matha ponang kok po ahok lo non ladak do thulang inut pen inut nilitum alang litum labang so kache song alang litum kache song along ladak penang an alang litum eng tangkring pen kache song dopon lo ilitum dak department hini ake chok che joine Karbenglong Autonomous Council kachari abang photum akoi do kokji labang ke alang litum ta chini lo ba chini nangji mate raratum nangjong daji atite bon sita non la bangso puthak kache song amede puthak non puthot alang li dak ake haido la salang lihin penta etheteni ne le karju ponji pan bori ponpo la bangso kache song puthak nang lihin pen kopisi pupo. The people of Karbi Anglong is aware of the fact that RTI activist Mr. Potmo Teron and his colleague Hempu Ingti is being supported by Karbi Students Association in demanding the cancellation of all the illegal appointments under the Department of Soil Conservation and Medical and Health since 9 days. It's been 9 days till today. Therefore, we would like to inform the competent authority of Karbenglong Autonomous Council that if by tomorrow, if no any inquiry committee is being constituted, as we have been demanding the competent authority to constitute an inquiry committee in order to look into the matter, but no any competent authority, no any inquiry committee has been constituted by the competent authority of Karbenglong Autonomous Council, which signifies that they are not giving any importance to our dharna or our demonstration. It signifies that they doesn't pay any heed to our demand. Therefore, by tomorrow or day after tomorrow, we will be compelled to go for a rigorous step. If any results or any sign of negotiations from the council doesn't come up, then by tomorrow we will have to go for a rigorous step. Thank you. Chorparpik lo alang lihin pen talang li lam the chepeklang lo lasi kijutsi ethialam Bisonat Karbi live kelang arat lapen kaddo go besolang do arat phanta kelang kethan pachini kangtung na pekhen lo labangso ka chesong pen ko an ang dengsi chunjima la ke apor sinang than politum apor chonghong lo nang labangso apor si litum hanang than pola bangso ka chesong alang litum ko an si chunjima lasi jong si labangso ka chesong jung si chunche pulotang te lake dak em khonsing rong pi aphanan chotkali lake Karbenglong Autonomous Council tumta adai chen vek nangji lapen Karbenglong Autonomous Council pulotang te komar lo pulotang te non kachari bom Bharatiya Janata Party a sarkar lasi Bharatiya Janata Party labangso kachari a sarkar ta adai nangji lapen roratum mo nang labangso a sarkar aphan apora hut alang litum aphan lamlar pinang kok popusi pini kaddo go be Bisonat Karbi live kelang arat dona phanta than pachini lo lapen puthoni litum alang litum kache songalong un an bangke dak puthon nang litum aphan paklang pon tuji aphan bori pon bom po tangde pinia bangke lan sengton ponikok po kaddo we phanta kurang thula pen dome thakni